พี่ต้องปิดไฟหลอดข้างหน้า อันแรกก็ได้แล้วพี่คนสุดท้าย เดี๋ยวพวกนี้จะลองโปรแกรมก่อนถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวคนสุดท้ายเลย พี่โดนมานั่งตรงนี้ไหมป๋าไม่อยู่แต่ก็ช่างเขาเถอะ นี่ครับ คุณแม่ยังไง เอา ไม่ได้ก็ขอสามรอบ อ้าวเริ่มพักบ่ายนะ ไม่ง่วงนะไม่ง่วงนะ ไม่เหลือเป้ไปเอาคืนมา ฮะ เอาคืนมา เอาให้ดูเลย ให้ดูตามอ๋อจดดู เนี่ยนี่คือเข้า พี่โดนไปด้วยแล้วเดี๋ยวพี่โดนไม่ถาม เอ้ยเราจะเริ่มแล้วนะโอเคแค่สั้น Okay, so we will continue with the sales process. So we will go now to item fulfillment, or how do we do the fulfillment process, which is to do a picking list, and then the warehouse will actually do the shipments, and how do we print the DO and invoice from shipments. อันนี้ว่าง่ายนะเขาจะพูดถึงเรื่องโปรเซสการปิกซึ่งใน Oracle เนี่ยเขาจะใช้คำว่า order fulfillment นะครับก่อนที่จะไปให้ warehouse จัดของ So on Thursday, we will actually drill down to this particular topic because it's more applicable to the warehouse team. But it's very important for us to know the end-to-end process. That's why we're doing this whole sales process. So before I go to the item fulfillment, I'll just create a standalone sales order first, Okay. without starting from a quotation, and I will pick items that has on hand so that I'll be able to show you how NetSuite commits or allocates that particular quantity to your sales orders. Okay? So when you go to inventory, you can also navigate with me. Inventory reports, you will see inventory balance. We will rename this for QP. So inventory balance. You will see how much is your on hand and available. Okay, we might need to hide some of the information like the average cost and total values. And from this search, from this report, you will see how much is actually committed. If there's any, can you recall? Committed refers to sales orders, right, which are not yet delivered. And then, of course, there's also on order, which means your purchase orders which haven't received yet. Okay? Of course, when you receive the quantities, your on hand will increase, right? And this one will become 0. sorry 50 number 50 is mean 50 is your on hand quantity. right now we don't have on hand because of you order on hand right On order means that you have an existing purchase order. Okay? This is currently the on hand. So aside from my 50 on hand, I still have 50 on order. yeah you mean we have to real put in our warehouse 50 for this item Correct. Correct. but why I don't have the some number show in this column that the 50 It means is common. that there's no sales order created for that item. oh okay that's right Okay?
So for training purposes or for this discussion, I created some inventory adjustments. I just put sample quantities in some of your stock so that we can use it in the sales order processing. Okay? Let me repeat it อันนี้นะครับคือของที่มีในสต็อกนะครับค่าอันนี้เนี่ยคือมีออเดอร์มาแล้ว 20 ตัวนะครับฟรีสต็อกก็เป็นไงครับ0แต่ถ้าอันนี้คือมีของในสต็อก 50 ตัว ไม่มีซีออเดอร์ฟรีสต็อกก็ 50แล้วก็วันที่ดีสัน Purchase order. อันนี้ก็คือมี purchase order that the good didn't Not yet received. receive แล้วก็มี open มีพี่วันเปิดออเดอร์ไว้ 50 ตัว Total on order เท่ากับ backlog เนาะ ใช่ it's like a backlog นะ Open PO ของนี้ So meaning you have a purchase order, open purchase order, not ไอ้ yet คุณ received. กับอะไรคือความหมาย And then yes, free stock is total on hand minus committed. Yes So for this particular item, we have 10 on hand, but 2 quantities are already committed to the sales order. So remaining free stock that can be allocated to another SO is 8. And how does NetSuite do the allocation? As long as there is free stock, it will be allocated to that SO, and it will follow your transaction date. So whatever order comes first, system will allocate to that order. ใครคิดก่อนได้ก่อน So that's how the system ใช่ works. เวลาของมานี่ก็คือมีก่อนได้ก่อนนะครับก็ดูวันไหน create sale order ก่อนก็จะ allocate ไปก่อน Also, it is important to remember that allocation or commitment of sales order follows location. So your sales order should be tagged to this particular location so that it will commit the free stock. If, for example, you put another location, let's say P something location, then you will have a back order because you don't have stock for that location, only specific things. And I know that one customer is tagged to a location in your case. So in case that you need to transfer or you need to deliver from another warehouse, Yeah. you have to create an inventory transfer first to that particular location to be used in the sales order. So later maybe we can show that process. Okay, so now I'll just prepare a sales order first. You can also navigate with me. You can select an item from this report. So let's say I'll just use those that has available quantity. So yeah, okay. And maybe we use this item. And then for this particular location. So in my SO, so I'll just create. This is the same concept as creation of your quotation. You key in your customers. Maybe I'll just select. And then in the SO, you also have PO number, which is the customer PO number, customer reference number. So by default, let me just double check the location. Okay, correct. This is the default. And then okay, maybe I put the PO number here. Okay. Any internal remarks that you need? And memo. You can also type there. By default, revision number is 0. Again, this is not automatic. When you are allowed to edit the particular SO, then you need to monitor the revision number by yourself. Yes, okay. I'll just leave the defaults as it is, and then I will now order the items that I have inventory. So let me use that. Let me use the same location. This one. So maybe this is 5 quantities. And then another item for another 5 quantities. Okay. Now, I don't currently
have a list price for these items. So for now, I'll just type in first. So let's see, this is 50. This is okay. And then let me just check. So my profit center for now is the inside sales. So it will not route for Yeah. approval. Yeah. So let me just add this. Where is it? number 20. Okay. So let me just check 5 quantities. Okay. You will notice now that committed quantities automatically become 5, right? Because we have an available stock. So if we look at and refresh this particular report, จำนวนก็จะหายไปเห็นไหมสั่งเข้ามา so เป็น7 total now is 7. A while ago it's 2. Yeah. So plus 5 quantity orders, so your free stock is 3. 3 So what will happen if you have another sales order with 5 quantities? What will happen? So in NetSuite, it will just commit 3 and then back order. ถ้ามีออเดอร์ถึงอีก 5 ตัวนะครับ มันก็จะคอมมิตแค่ 3 ตัว เพราะมันเหลือ 3 แล้วก็ที่เหลือก็จะกลายเป็นแบ็คออเดอร์ เพราะตอนนี้เหลือ 3 ถ้าเรามีเซลล์ออเดอร์มาอีก มันจะโชว์ตรงไหนจะสอบ can you create another sale order to see Same item. in So I'll just make copy, Duplicate, yeah. yes, so that we don't want to keep it ready in and then I'll just save this. So 5-5, still Yeah, the same yeah. 5-5. So when you scroll down, only 3 will be committed, and then I have back ordered 2. เขามีไหนเนี่ยเหรอ ในเซลล์ออเดอร์อันใหม่เนี่ย มันจะคอมมิตแค่ อืม 3 เพราะของมันมีอยู่แค่อย่างละ 3 แล้วก็จะเป็นกลายเป็นแบ็คออเดอร์ 2 โอเค So let's refresh แล้ว our ถ้ากลับไปรีเฟซหน้านี้ เดี๋ยวมันก็จะโชว์ตรงเนี้ยเป็น0แล้ว อ๋อนั่นเองจะไม่โชว์ So แล้ว no more free stock. no free stock anymore No free stock, yeah. ไม่ได้โชว์ So the following sales orders will all be back ordered. อ่าฮะ Alright, ขอ now ขอโชว์ในหน้าเมื่อกี้ได้ไหมอะหน้าเซิร์ชอะ ขอโชว์อะไร แบ็คออเดอร์ค่ะ จะได้รู้ว่าเราค้างเขากี่ตัว โชว์แบ็คออเดอร์ในหน้าเมื่อกี้ ใช่หน้าวิวเมื่อกี้อะค่ะ หน้าบาลานซ์ หน้าบ้าน sorry can we do this tab and เขาไม่ได้เข้าในเซลล์ออเดอร์ตลอดเลย can I'm not sure the system support us to have another column to show the back order back order. yes it's like a number of the quantity that we have to order แม่น We'll check. And just to share, there's also a back order report. Maybe I'll just add it into the menu so that you all can see. There's also this back order report, which you will see how much is back order. โอเค And I believe you can search by SO number. So let's say I key in this SO number. So I will see this report that I have. Yeah, just additional information or additional report. But yes, we can try to add back order back here. order So ordered by the customer is 5, but
3 is only committed. Why the no show? Why is no show about the PO number? Because we did not create any PO. Yeah. But we put the PO number in the system. Oh, you mean the PO from us, right? Yes, yes, Oh. your PO, that's correct. Okay. Okay, let's go And- back. Yes. I'm not sure it's show about the customer PO or not. PO number, customer PO number. We can add from this. Meaning additional column for the PO number. Sometimes we find from the customer PO number and we can see all the pending.พี่allow ให้บุ๊กโดยที่ไม่มี SO ไม่ allow ใช่ไหม พุทallow หมายถึงว่าถ้าไม่มี SO ก็คือห้ามบุ๊กถูกไหมคะ ถ้าไม่มี PO ห้ามบุ๊ก SO ถ้าไม่มี PO ห้ามบุ๊ก SO อันนั้นอะคือ PO SO อ่ะถูกต้องแล้วแต่ว่า กรณีเหมือนกับประมาณว่าพี่อ่ะยังไม่มี SO มันคือไม่สามารถบุ๊กได้ใดๆกรณีใดๆก็คือ คือถ้าไม่มี SO ไม่ให้ PO ไม่ให้บุ๊กเลยใช่ไหมคะไม่ให้ ได้ ได้ อยู่ อยู่ แล้ว แล้ว ที่ คือพี่วันจะถามว่าไม่มี SO ไม่ให้ จะบุ๊กได้วิธี เขาว่าบุ๊กนี่คืออะไร บุ๊กก็คือคอมมิตนั่นแหละ allocate ได้ไหมจองของ ไม่พี่มันอัตโนมัติเลยมันอัตโนมัติเลย สมมุติว่าบางครั้งเนี่ยพี่อ่ะกำลังรออีกตัวหนึ่งมาแล้ว SO มันยังไม่ออก พี่จะมีวิธีไหนที่จะไป allocate ตัว อ๋อจองก่อนสั่งจองก่อนได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ ไม่มี ต้องมี SO ก่อน ไม่มีจองพี่ ถ้าจะทำอย่างนั้นนะ ไว้เราค่อยมาคิดหลังบ้านแบ็กดอว่าเราจะ allocate มันไปไว้ที่ไหน อ๋ออาจจะแบบสร้าง location ใหม่ ใช่ อืม ใช่ ผมว่าน่าจะใช้วิธีนี้เป็นกรณีอันแอดเขาเรียกว่าตีพิเศษแล้วกัน สร้าง มันเป็น location ไม่ใช่มาแล้วไม่จริงนะ ถ้าไม่งั้นมัวแน่นอน ฉันจะจอของฉันฉันจะกักของฉัน Question? โอเคเนาะ Okay, yeah, we're able to add it. แต่นี่อ่ะเขาทำมาแล้วนะ ค่ะสวยงาม thank you Okay, so now I'll just hold on. Let me switch my role to warehouse role because that's the correct role to use when doing the pick list. but the salesperson should be the person who make the order fulfillment right The order fulfillment is the Done. shipment. not done by our sales Um, can be done by our sales It depends on you. I mean, if you will assign to the salesperson, we can allow them. yes because of many times that our salesperson they contact with the customer right they should be the one who know which one who would like to deliver Okay. Yeah. Then I'll just use sales. yeah Okay, so you will. Okay. We will just show maybe the button called fulfill. You will see a fulfill button, but for now, I'll just go to actions, fulfill. Okay. You can only fulfill those committed quantities. Of course, you cannot fulfill if it is not yet committed to the order. ก็เราจะพลิกได้ก็ต่อเมื่อมีของที่คอมมิตนะ ถ้าไม่คอมมิตก็ไม่สามารถที่จะส่งได้นะเอ่อ Okay, so let's go to fulfill page, and then you will be landed to a item fulfillment page in NetSuite. Just a heads up for item fulfillment number. This is being shared across all entities, meaning even D2A Singapore and QT will have one series only of document number for item fulfillment. Meaning, maybe QT or D2A Singapore has item fulfillment numbers 1 to 10, and then suddenly for QT, you will start maybe with 11 or the next available number. So it's sharing.
sharing The series, the series. I think Singapore more confused than us, I believe. Yeah. Okay. So for item fulfillment, you have the customer information, what is the link SO, so you're fulfilling this particular SO number, and then your delivery date or picking date, this first, and then who creates it, You mean the default will default to The date. the date that you create? Yeah. the day when you convert your sales Yeah. order to item fulfillment. Okay? Let's say you have 2 item fulfillments per 1 SO, right? Then it will follow the dates on when you do the item. แต่เปลี่ยนได้นะ and แบบ we also change this the date right Yeah. เมื่อกี้ Are you ตัว allowed เซ to ลล์ change? ออเดอร์มัน yes sometimes we make fulfillment today right and deliver to the customer another 2 days So you will adjust the. Okay. ปิ้งหมายถึงว่าฟูลฟิลช้าออก Okay. ออเดอร์ก่อน Now ยอม sales representatives by default, อ่า ที่ผ่านมา and then first status is to pick because we need to prepare the pick list first for the warehouse. You can do ตรง partial. นี้นะ You can do partial delivery or even remove the item if you will not fulfill that line item. จะส่งเฉพาะรายการ So let's say we will just fulfill the first line. And then I'll just click on save. You cannot change the location. It will follow from the location of your order. Sales order. ของ Okay? Cannot change. อันนี้ต้องส่งไอเทมแรกก่อนนะ ส่ง 5 ตัว โอเค Status now is to pick. Then you can print your pick list, send it to your warehouse personnel to do the packing. and in case if the customer they have the credit limit what happen on the system It will not allow to. they will have some box to show Yeah. There will be prompt message Prompt, prompt. yeah. Yeah. Warning. and So pre-shipper. ไอเทมนัมเบอร์นี่เป็นซัพพลายพาราเมอร์ใช่ไหม ให้พี่เขาได้ พี่หนูมีคำถ